kufika into ethi engqondweni yami ukukhala ndandikufa ndiyibona ingozi yami ubumnandi andabuva ukoyika ukufa kwami andiqinisekanga ke ngalanda yokugqibela kodwa ngokholo waza wena waba yinkulumo but it is he who endures to the end who will be saved. Ke onyamezelayo kwathi kwaba sekupheleni lowo uyakusindiswa njengumntwana walapha ke nobhadlele apha ngokwetawa kuyawunyanzeleka into yoba nezimbo zam zireflecte le ndawo ndikhulele kuyo. Ndizama ukuthi ke kungenzeka ulwimi lam lutyibilike siyokuchaseka nakwezi sezidlulile iservice ngenxa asintando yam into yoba kule cawe sibe diverse ngolu hlobo. Kodwa it is the reflection of God's creation. Asithanda kwamntu le nto athi umkhulu wale nkonzo abantsundu nabamhlophe bababulele kuye bavakalise bonke baculele inkosi ngoba kulomdyabo kuluwa uThixo akabizi bantu ba-qualified kodwa into asikayenza uThixo he qualifies the called. Uthixo ngoba uYesu wafela bonke balo mhlaba wafela uThixo kunye nemfana therefore kulona umdyabo big or small rich or poor educated or not you are welcome. Letututu akahlabela inkomo athi izidalwa zikhoyo zonke maziguqe kwakhe lomdyabo shilo mufubhasi wathi sibaleka ngomonde olugazi uthetha uYesu apha uphendula umbuzo wabafundi bakhe emveni koba kubekho isiphithiphithi wathi uThixo ezithobile ngokwakhe wathatha ifomu yomuntu basuka abantu bamtekisa uthi uJohn kayithetha ngale nto weza ngokwakhe basuka bakhe abamfuna uthi uJohn kayingqilelana noMateyu ngale nto uyaphendula uYesu uthi azizosuswa kodwa phakathi kweso siphithiphithi he who endures shall be saved at the end. Uthi uYesu wathi ngoba injongo kaThixo ngoYesu yayikukuza kufuna nozokusindisa okungasekileyo not in the terms zamaJuda but in his terms. Uthi uYesu kayibaqaqisela kuzilika apho kuzophela khona uqobo aphatha
mkhuluwa andithandazela into yoba ubasuse kodwa badine uyinkohlakalo ngoba iintlungu zakalokhu nje azinamlinganiso. Uthi uThixo namhlanje wafuna ukundilandela, makazincame yena andilandele. Ngoba mkhuluwa eyona nto inexabiso kobu bomi sikudlala asikudlala konwaba kodwa ukuthwala umnqamlezo ngentobeko nangenqobo. Wamngadanini kumntu ukuzuza ihlabathi uze umphefumlo wona ulahlele emlilweni. Uthi uThixo koomama balecala, we are the ambassadors of peace. Even if there's no peace in your house, preach peace until peace is realized. Because at the end, we shall be saved. In the midst of this new thing called depression and anxiety, endure, for at the end we shall be saved. Akathi uThixo uzawuba lula. Zange kube lula nakwaba bephambi kwethu. Kodwa uThixo has a condition, endure. At the end, we shall be saved. Ndifuna sibana la ngqondo kaMoses. Mkhuluwa sijume ezantsi. Wastrategize Moses. Wakhwela intaba. Wathi uMoses isafikile entabeni. Wafika ukudisha. Wathi ngoba xa singamaGresu kumele kube khona abantu abakufutshane nathi. Sithi sakudinga ekuthandazeni bazimisi izandla zethu ngoba ukuphelana namandla kumele samkela amandla avela ngasentla ezulwini. You know, even when there's no sign, Mongameli, kodwa utsho ngesola uthi ndiyazi umhlalelo wami uyasumeme nakulusu lwami ngadafikalulenje, but endure, for at the end we shall be saved. Ayonto intsha. Ayonto intsha. Lento sithetha ngayo namhlanje. Hallelujah. Koko siyakhumbuza. Because apha endleleni wake wathi makhunjwa khona i-water point kule race. Apho siseza khona amandla amatsha. Yake yenzeka khuluwa lento. Kwakulo Yesu engakhutshwanga ngakuthetha. Wathi ngoba greater is he in us than he who is in the world. Wathi unyana womntu sibabala xa ifinish voice. Ngoba kulo mgaqo kule race kukho amathuba oba ukungamvuthisi. Into the races. Kodwa uthi lombhalo wathi uYesu akuva into obuyise ukuthe kunaye waphonga mkhuluwa wathi Eli Thixo wam undishiya nini? Because in the race there will always be such times. But remember,
start the race, every step you take counts because the destination is still. Asithethi into zintsha. Kodwa ithi le Bhayibhile namhlanje, he who endures shall be saved at the end. An advice with a promised fulfillment. An advice with guaranteed incentives. How many times were we promised things by people and they never deliver? How many times sacelwayo into yoba masinyamezele kuzolunga ngabantu? You know, there's a song eculwa ngabantu baseTenteni. And the problem now nje bamame. Ithi la ngoma saphuma kupha. That is enough evidence that we have already enjoyed. All we need now is to hold on until the end. Who's the tuba? Guluba. Who's the tuba? Usha. Uvakala umbuzo xa sivela. Uthe ngobani nabaya abathe uhambo ezimhlophe. Ivakala impendulo isithi ngabo abavela kwenkulu. Ibandla zethu sizawubathwa amagqele.